Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawkhial zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih a kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein rang don ṭhan hna. Ar kan zohtu, ar kan ngaitu le kan dothlennak thazaang petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ninchun hi August thla ni 23 kum thong hnih kum 20 le kum thum si i tuzan caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi ka hin Pu Saw Pum ani hi fiangfai te zong ken ka van thei thu lo i biachim pah khan kan van fiang deuh te lai i ani Falam lei ramleng lei Falam lei cawlcanghnak ah hin an hruaitu bik pakhat a si i an man kan ṭhutpi khawh caah hin kan i lawm tuk hringhran i theih tu lio hi cu kan dothlennak hi ken kip ah tu hi phun dang khin hmuhning ruahning pomning dirhmun i kal lul in an um lio caan pi hi si i tu lio cu ra vei biachim zong hi ralrin pah zong a hau. Cucun kan hmuhning kan ruahning zong hi kauhter deuh kan hau i lungrualnak lungrualnak ti ho paoh nih kan chim nain lungrualnak taktak timi hi atu ah hin cun unity in diversity an ti i kan i kan i khat hna lo ti theihthiam tu hi lungrualnak ah a ṭha cemmi si. Kan i khah dih awk a si ti bantuk hin cun lungrual khawh a si ti lo le kan i khat hna lo kan i dannak tete hmuh thiam piak theihthiam piak tete hi lungrualnak highway cu si i cucu America hna ah hin unity in diversity timi an uar tuk hi ah hin ho paoh mah le sining cio kha celebrate kan tuah kho dih kha ani cu an kan pom khawh dih an kan thangṭhat khawh dih kan thuam te hna, kan holh te hna, kan nunzia te hna, kan phung kan phai te zong kha an kan lawmhpi dih le khakha kan i lawm cio ko paoh cucu an i lungrualnak kha an hman. Kan nih zong atu kan dothlennak ah hin ho paoh nih i tei taktak kan duh a si i anmah Min Aung Hlaing te bantuk si kan duh lo ahcun kau deuh, hla deuh, hmuh thiam, ruah khawh, ruah thiam, ruah khawh kha kan i zuam cio zong hi a hung hau dingmi khi si. Kanmah Vaurawng zong hiti na si khawh chung cun hi lungrualnak hi si kho seh ti kha kan duh tuk mi si ve i kan si khawh chung in hi kan miphun dihlak te lungrual tein kan kal khawh nak hnga ding hi kan i focus ngaingai mi cu a si. Sinain a har tuk ve mi thil si tikah khan kan ti khawh tawk te khan tihin ken kip in mi ṭha ṭha nih an kan telpi tawn i thazaang pek cio kan hau hna. I kan page kha Vaurawng page kha hika hin rak a like pek le follow tuah piak zong khan kan bawm rih ko. Kan page thing kha claim ṭhan khawh cu kan i zuam nain an kan fir piak ning a rak thuk tuk le kha an kan bawmh ko bawmh zong sinain kan zeidah ka lawh te hnga zuam cu an kan zuam piak ko. An kan zuam piak khawh lo khan cun hi ma hi kan page hi a he chati thazaang pek kha kan hau, follow tuah piak kan hau, like pek share piak kha kan hau le cun cuti cu ṭhang ding kan si star pek kan si seh. Cucun kan chim tawn lengmang bantukin cuti cuti pi in tu lio hi tlang au hnawhchan mi fundraising kha kan nei lem lo nain Vaurawng nih cun punghman tiin bill bantuk in kan pek mi cu mizaw zohnak kha si. Mizaw zohnak atu hliam tuar mi vialte tu ah Delhi le Aizawl center hmun hnih ah khan atu hi biatak tein kutbul kebul dirhmun a phan cangmi hna cucun a zawmi hna ai thlopmi hna vialte kha cun hika mipi thazaang nan chuahmi tete khan mizaw nan zoh peng ko hna. Kut a samh cangmi paohpaoh nih khan cun mizaw nan zoh peng ko hna i nanmah thawhmi thawng khan tu ah hin khi an tuarmi cu a fak ko nain an lungre a thei lem lo khakha mipi a thazaang petu nan cungah khan an i lawm tuk i cu cu bu te cun tu ah hin an dirhmun an sining te kha lung lung lungcan i pe bu te khan caan an hmang ko hna ti te kha van chim ta ka van duh i hi tlang kan au pah cuahmah zeitik poah khan hi hliam tuarmi hna caah khin a lung ummi nih a lung a chuakmi nih kut samh khawh peng a si ko ti zong kha van chim van tenh ta ka van duh le si. Cun kan program kan caan kha Pu Mawi nangmah kut ah ka van chanh ṭhan lai. Nangmah nih rem a ṭha a herh na ti ning in hruai ding in nangmah kut ah caan ka van chanh cang. Dr. Bawi ka lawm. A hmasa bik ah tuzaan zong Vaurawng team le hika hin Pu Saw Pum hmunkhat te ah mipi nan hmai ah kan rak ṭhuṭi kho. Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu Pathian a min ka thangṭhat. Tuzaan ah hika hmunhma kan rak ṭhut tikah Pu Saw Pum hi CNDF CNO i ramleng lei USA i an chairman a si. A si i tuzaan ah hin amah hi CNO CNDF aiawhnak pakhat hmanh nei in bia a chim lai lo. Amah pumpak hmuhning le ruahning le tulio kan dothlennak i umkalning dirhmun zoh in biachimnak kha a nei lai. I hika hmunhma kan rak ṭhut tikah mibu pakhat soi le mi pumpak pakhat soichiatnak kha hika hmunhma chim lo ding kha tu hrawng in hin cun kan van i ralring i pakhat pakhat te zong kan i tiammi kha a si. Comment zong ah comment a rak petu hna nih minung pumpak pakhat soichiatnak fak tuk in mi pakhat a limhang zorternak comment tial le bu pakhat a limhang zorternak comment tial peng pakhat a limhang zorternak tial ti bantuk kha tu vaurawng nih kan cohlang kho ti lo. I kha bantuk comment tialmi nan um si ahcun kan in block khawhmi hna paoh cu block nan si ko lai. I kha caah khan kha bantuk tete kha mipi leikap zong nih rak kan theihthiam piak thiam u law hika hmunhma ah hin a ṭha bik in zei bantuk in dah kan miphun chungah lungrualnak a um lai ti kha tutan ah kan au hnawhchanmi a si. Chinram dirhmun nan theih, thlanglei Laitlang ah zei thil dah a cang timi nan theih. Atu ah thlanglei Laitlang ah AA ralkap tampi hmunhma an khuar timi ahopaoh nih nan theih cang ciomi si. Chaklei Laitlang ah ZR, chaklei lei ah ZRA ti bantuk tete le cawlcanghnak nan theihmi si. Cu lakkar ah a ummi kan miphun kan dirhmun zoh tikah hmunkhat te ah lungrual tein a lam a ummi lam paoh zul in hmunkhat tein lungrual tein kan ṭuanṭi, kan ṭanṭi, kan ral hi kan dohṭi, hmunkhat ah kan i fun hi a herh ti kha kan au duh hnawhchan bikmi kha a si. Le cucaah cun tuzaan ah hi bantuk tlang hika hmunhman kan au tikah pengtlang pakhat CDF ca CDF tinhchih in tlang kan aumi si lo. Chinram chung i chaklei Chinram in thlanglei tiang in huap in tlang kan aumi a si ti zong kha mipi nih rak thei rak theih ding ah van chim hmasa ka duh. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Zan fate in hika hmunhma in kan miphun dothlennak caah thazaang hmunkhat ah kan la hna. Kan theihmi bia nih a zeimaw caan ah lunglawmhnak thathawhnak zong a kan pek i thachiatnak zong a kan pek. Asinain hihi hi a herh vemi thil an si dih hna. Minung kan ruahnak aa dang lengluang asinain kha ruahnak aa dangmi kha hmunkhat tu ah rian ṭuan khawhnak hnga ding caah hmanzia thiamtu kha a biapimi kha a si caah tuzaan zongah a rak kan zohtu mipi nan dihlak ahohmanh biachia holh chia comment chia ti bantuk chim lo ding kha kan in nawl hna. A si khawh chungin kan miphun chungah rualremnak kan herh chin lengmang, ṭanṭinak kan herh chin lengmang caah biatak tein kan dihlak pumpak pakhat cio nih ṭuanvo kan neimi kha ahopaoh nih a hmanzia thiam hna u si ti kha van chim ka duh hmasa. Asiahcun tuzaan cu kan khualian hna don kan khualian Pu Saw Pum donnak le mipi donnak ca Iang Iang nih hla a van kan sak piak lai i cu hnu cun biaruahnak lei ah caan kan van hmang lai. Seh, Umawi kai lawm. Tuzing ka caan zongah Pathian nih caan ṭha kan pek le hmasa bik ah Pathian min ka thangṭhat. Tuzing i ka van sak dingmi hla hi a lai ah Jesuh timi hla si lai i mah hla phuahtu hi Evan John Freddy nih a phuahmi hla si. Kan zaten thazaang la ding kan sawm hna. Minung taksa sinak le thinlung nih a ngei khawh lomi Jesuh dawtnak kan innchungkhar ah remnak le daihnak a len khawh nakhnga Jesuh sawm u. A lai ah Jesuh Khrih a dir ahcun remnak le daihnak a leng ko lai. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Chungkhar ah Jesuh pennak a tlung maw? Khrih dawtnak par tla in kan leng maw? Zawtfah ngaihchia thin hun le buai caan ah a lai ah Jesuh dirter u sih. Khat le khat kar ah entainak hna le mah zawn ruahnak lungthin phorhlawtnak kan ram ah chum le minmei bang ṭian seh, dawtnak le remnak Jesuh leng seh. A lai ah Jesuh Khrih a dir ahcun remnak le daihnak a leng ko lai. Khrihfabu kip ah Jesuh bawi cang seh. Ngaihthiamnak nun duh dim leng cang seh. Kan nun ah Jesuh mui cuang cang seh law kan ram ah Jesuh lawng bawi siseh. A lai ah Jesuh Khrih a dir ahcun remnak le daihnak a leng ko lai. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Kan ram le kan miphun caah Bawipa nih thluachuah nam pek piak seh. Kai lawm. Amen. Kan i lawm tuk yang yang. Na hla na hlasak mi te ka duh tuk ve mi si. Kan i lawm taktak. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh. A miphun le ram caah. Asiahcun a rak kan zohtu mipi Vaurawng phei share tuah le follow tuah kha daithlang lo ding si lai. Zeicah kan ti si cun kan miphun dothlennak caah biatak tein kal chin lengmang fak deuh in riantuan chin lengmang kan i timh ve caah mipi he hmunkhat ah cak chin lengmang i kal kan i timh caah mi tampi nih an rak theih an rak hmuh khawh ve khawh nakhnga ding caah ṭan van la cio. Cun arfibor nan rak kan pek tawn tikah kan nungak pawl nih an van rel ah khan kan i law an i lawm tuk kha kan i lawm tuk i tampipi pek theng zong kha hau lo i tlawm tete cio in mi tampi nih nan pek a si ah khan cun kha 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 kan i lawm kan i lawmhnak kha nanmah lawmhnak kha a si ve ko lai. Cun tuzaan ah comment pakhat te ka van hmuhmi te ka van comment ve ta lai i Vaurawng ah phaisa a pe lomi fak tuk tuk in nan kan sik le nan timi kha a rak si tak mah kha kha fak tuk tuk in kan rak in sik tak hna i nan mawh lo a zeimaw caan ah cun cun kanmah lei kap zong kha a herhnak zawn kha fak tuk tuk in kan rak au ve tikah khan tlamtlin lo ding kha kan rak phan tukmi tete thil kha tampi ve tikah fak tuk tuk khan kan rak aunak kha si. I a zei bantuk hmanh a si ah fak tuk kan au zongah nan kan ngaihthiam khawh ko. Cun phaisa thawh lomi zong kha kanmah nih nan palh tinak zong kha ti khawhnak nawl kan nei lo. I kan i tluk ko le mipi le vaurawng ṭim tu kha hmun khat te kan dothlennak ah caan saupi kan kal khawh nakhnga ding caah i bawm cuahmah ko hna usih law nan neih caan tete le a herhnak zawn nan tinak tete hmun ah nan ti khawh tawk tete nan rak thawhmi cungah khan kan i lawm hringhran ko. Khan nih khan tampi rian a ṭuan i duhfak tuk i kan chimmi kha nan kan theihthiam piak ko lai. Kan duhfah tuk bia tu kha a rak si i kha bantuk hi bantuk hi zei thil paoh hi caan nih hin bia a chim lengmang i a caan a hon i thlen deuh deuh cun kanmah zong kha biafak tuk tuk kan chimmi kha chim ding si ti lo. Ah kha zawn te biafak tuk kan rak chimmi kha kan palhnak tete a tampi ko ti kha kanmah zong hi meeting kan tuah ahhin kan i ti tawn le kha bantuk te zong kha mipi nih nan rak theihthiam ding kha kan van duh ta i a ruah zia rak kan thiam u. A ho cio paoh tu lio dothlennak ah tlamtlin lonak le palhnak le santlaih lonak lawng te i kan i hmuh i kan i ti hna a si ahcun ti ding hmanh khi kan um lai lo aho hmanh kan dihlak hi ti ding lawng te kan si caah khan kha bantuk a si caah tlamtling lomi lawng te kan si caah khan a ruah zia nan rak kan thiam lai timi te kha ka van chim ta hmasa. Asiahcun tuzan ah hika Pu Saw Pum hi Falam hi a si hika a rak ṭhut tikah mi tampi thinlung put ah Falam le Hakha ti bantuk Thantlang ti bantuk CNDF le CNA ti bantuk thinlung put le khuaruahnak in mit in kan i rem lo hei ti phunphai khurkhuruahnak le mit in zoh lo ding, hna in ngaih lo ding, thluak zongah chiah lo ding a si lai. Khakha minung pahnih thum te, minung tlawmte thinlung put ahcun a um kho ko, remlonak le ṭhatlonak kha. Asinain mi tampi kan thinlung put ah hin remlonak le i dawt lonak thinlung put kan nei hrimhrim lo. Minung a simi paoh hmuhning aa dang caah kan hmuhning le kan pomning zong kha aa khat lomi thil kha a tampi. Le cucaah cun ṭha tein mipi lei kap nih tu zan ah hi kan pa nih hin zei bia dah a chim timi kha rak ngai u law kan miphun caah a herhmi a chim a chim lo a herhmi si maw a chimmi hi dik maw ti tu kha cu nanmah le ruah ning cio in rak ruah khawh a si. I Pu Saw Pum hi amah hi minun zeṭha hrimhrim a si. Malaysia ka um lio in aa theimi kan si, aa kommi, hmunkhat rianṭuanmi, aa zuldawi lengmangmi kan si. Ka u bantuk ah ka ruahmi si. Hika US a phak hnu zong ah hin kan i khuacaan ahcun kan van i ṭhek tawn i Vaurawng zong ah hin cu hlan ah khan ṭhut ding hin ka sawm tawn asinain caan a hon neih khawh tawn lo tikah khan a tlamtling lo i tuzaan hi cu a hun ṭhut tikah hin tuzaan ah hin ka chim cang CNO CNDF IO in kan sawmmi si lo a ṭhumi zong a si lo amah pumpak amah hi si a yi khin lio in ani hi a no lio tein miphun kong ah a tui ve mi a rak si. Cu pinah Pathian nih thlaw a chuah amah zong hi chawva kawl hawlnak lei ah Pathian nih thlaw a chuah i mi tlamtling a tlamtlingmi pa pakhat a si. Cu dirhmun a si i khoika a umnak poah mi nih an upat i an ṭihzah ve mi upa pakhat a si tikah tuzan ah hika hmunhma a rak kan ṭhutpi tikah hin kan i lawm khun. A cungah Pu Suam Phung na cungah kan i lawm. I tuzan ah hin zei bia dah na kan chimh lai na kan ruah lai timi hi mipi tampi nih kan i hngahhlap ngaingai mi a si. I zalong tein hawi hlan ah nangmah na dirhmun le na sining mipi nih theih awk a ṭha ming tiah na ruahmi vial tiang kha nangmah nih innchungkhur khar la na konglam tawi khi cu van kan chim ta lo zeicah ti si cun mipi nih van in theih hmailei zongah van in theih peng khawhnak hnga ding ca chingchiah fawinak ding ca khan tam deuh na kan chimh zongah a ṭha chinchin. Kha na chim dih hnu ah khan hika Vaurawng mipi Chin mipi dihlak hmai ah bia ka chim ti bantukin na siaherhmi kha na van kan ruah hmasa lai i cu hnu tu ahcun a dang tete in biahalnak le bialehnak tete a rem caan ning khan kan han zoh ṭhan te lai i nangmah caan ka van in pek colh lai. Oh, lungawi ngai Pu Mawi. Si a hmaisa in hi ti vek Vaurawng page ah rualpi hi zat thawn to tlang ding in caan ṭha in pektu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Si a lungawi ngaingai Pu Mawi hi Malaysia in kan thei awk cia si ruangah Pu Mawi thawn hi kan text awk ṭheo kan biak awk ṭheo i in sawm ṭheo. Nain remcaan remcang kha a rak um dah lo tikah tuzaan hi a remcang ah Pathian nih caan ṭha in rak pek le kan to tlang sal ngai i ka lungawi ngaingai timi kha bulpak in Pu Mawi hnenah ka vun sim ta duh i si netalam ah keimah kha ka aiawhnak kha cu ka vun sim le ning i hmaisa in keimah hi Sawpum ka si. Falam khua OPD i suakmi ka si. Cun kan ṭhanlennak cu Falam si ko. Falam ah tlawng ka kai i cun himi Lungpi Lungrang ti khi nan theih ding. Khimi Lungrang ah Mangkheng zin le Halkha zin khimi Thlanrawn lam zin zinṭek i inn nei i rak ṭhang Falam le khanah Lungrang Lungpi rak ṭhangmi ka si. Cucu ka rak suahnak maw cucu tu ahcun si 88 khi na kha si malte cu hina sopu mi ziang ah to ti cu mangbang za si ziang ah ti le mifim mithiam mizir sang pawl yang ka ti ding cumi pawl an to ṭheo i thu an sut i interview an tuah ṭheo i si zirsang ngangai mithiam ngangai pawl an si. Cumi lakah tuzan kha ka rual mawi an in sawm ve i cucu ka to ngam ning maw ka ti asinain ziang khal lo le ka to ve ko pei cu atu cung te le hlanlai thu theimi tete tla a um ko si yang khal lo le cumi to men cu fan hawlnak tla si ko tin thil dang pipi tla Theimi ka nei cuang lo ding nan tu lai nei ngai vi le a phunphun kha theimi ka nei cuang lo ding nan keimah kha 88 lai sin Falam kha kan rak buai kan buai hmaisa phunhra pawl kha kan phunhra lai ah maw phunhra pawl kha in sungtar ciamco kan buai ciamco kha kha cu um ko sala cunah kha sanda kan piah kan rak thinheng sanda kan piah khami lai ah kha 88 yi khin kha ra suak 88 yi khin ra suak tikah cu khana ah kha kan upa Rangoon Mandalay lam i tekatu kai pawl tlawng ta pawl khan ra tlung ciamco tikah a yi khin thawn kik sa thawn cu Falam ah kha sanda piah ding si tikah cu kei tla kha nauhak deuh le phunhra tlawng ta ka si ko nain hotu lam ah in rak hril nauhak te kan si kan rak tet cuah kan aa zet ko nain kha in rak hril tikah cu ana sit ana run ting tikah cu kan tlan the ai te sin cu ruangah kha ai te sin kha tuni tiang kha mal tete kha kan feh dan kan tuah dan le Laimi kan tlanlen dan lai Kawlram i nei ngai mi tete kha mal tete atu cung aya kan hmuh mi tete rel si ko si ka ti ka run to ngamnak si. Cule pakhat ah tu laifang kha ziang si unity lampang te ziangtin si Laimi pawl kan lungrual ding ti lampang a si tikah a ṭha ka ti i ka to ngamnak si. Lungrual ding kha rel ding kha kan si ko. Ziang ruangah kan rung kan lungrual lo ziangtin kan tuah le kan lungrual ding timi lampang rel ding kha si tikah positive lam a si tikah ka rak to ngamnak si. I kan to hlan te tla Pathian hnenah thla ka cam. Ka ṭongkam pakhat te le ka rak thei dahmi pakhat te thawn kan Laimi hrangah lungrualnak te tla a si thei pangah Bawipa in thluasuah hra maw? Ṭongsual le mi pawl pakhat maw asilole mi pakhat maw ṭongsual nei in mi thinhengter dingah i siar hram hlah aw. Kan Laimi lungrual tein kan ti i kan Kawlrampi lungrual tein kan mipi thawn himi ralhrang sual tuk hi kan do ding i kan neh tiang a cang suak theinak dingah ṭongkam hnih khat te tla a santlaimi um pang a si le Bawipa in thluasuah sak hram aw ka ti ta. Cutin ra lutmi ka si maw si. Cule keimah hi fa pali ka nei, mipa lawnglawng an si i Maryland, USA, Maryland ah kha Laurel ah kan um hi Vaurong phei ci rualpi pawl tete tla kan nai tete ko na Laurel um mi an si. Cule Hakha CDF i ukatha ma si chairman pa siang tla kha kan nai te ko cuvek kan si maw. Cun tuzan ah hi ni dang ah ka rak thlir ringring mi himi Vaurong zil hi zil zun thil te cumi page ah ka run to ngai i mawi a ruangah si. Cun hina Pu Bawi tla siseh lungawi lungawi ngaingai cun Pu Thawng siseh Alex siseh lungawi ngaingai cun kan farnu pahnih Iang Lian Sung siseh cun Biak Biak Hlei Par siseh nan zate par ah kha lungawinak tampi ka nei. Tuzan cu page khat rori ah kan to tlang i nidang a bih ten ka lo bih ringring i a ka lo ngai ṭheumi kha tuzan cu a to tlang rorin kan to tlang ngai i ka lungawi ngangai ka lunghmui ngangai ti kha sisela miksetnak ah cumi sisela si. Cun Pu Mawi a ti vekin 88 ah kha e a si tuzan cu ka van rel ko ding ma tui tau pian bak ka si ve. Tui ka tau i khi Kawlram sung ummi pawl rualpi pawl thong kha si ka rel lem lo ding i cumi cu khalai ah cu CNA lut ding kha kan si ka Chin ram ah tindan pe ding kan si tikah kha ka rual pa thawn cu Pu Tial Khar inn ah kha in hruai in hruai i kut thi kha kan suai kan in ta. Asinain hamia phun hra hmanh kan ong hrih lo cu. Cu tikah cang thei lo kan ti i tindan kha ka Chin ram fe ding si loin innsungsang le harsa thawn cu tindan fe loin kan tlung sal i phun hra kan ti sal i cutin kan ong i cuti rak tlang leng i khual tlawng i khati um rero kan si tikah kha yang ka ti ding dothlennak ah CNA thu siseh a ziang maw kan rak buai ti vek a ziang maw tete tu tu tiang kha Kawlram nei ngai mi le a siami cu hiti kan feh rero mi kha mal tete ka thei mi tete kha a va si ko i cumi te ka si timi kha si. Keimah mikset awknak ah cu zat kha ka run sim thei tawk sela a dang pawl kha cu lungrualnak thu maw kan ram yang tin si ti di mi kha cu sutawknak in tla siseh neta deuh tuah a rel thei thei tla kan rel vivo pei cu lungawi. Kan i lawm tuk Pu Sopum. Siahcun vei ah hiti direct pin bia van hal ding ah khan a van i rem kan kan van i rem cang lo ngai le kan i ziak lo ngai le nangmah nih a ṭha tiah na siarem tu zan ah hika hmun an rak thutmi dirhmun in mipi sinah kan dothlennak kong he pehtlai in chim na duhmi van chim hmasa law cu cu zalong tein na chim kho caan fik a um lo cu na chim dih hnu tik lawng ah biahalnak tete le lehnak tete kha caan kan han peh ṭhan lai Pu Sopum nangmah nih van peh ṭhan law law ko. Oh, lungawi. A si le cu a ziang khal lo le Khimi tufang cu theih cia bangin ralhrang pawl nih aana an ting i an tingnak san pawl cu kei ka ruah dan kha a um ve nain a sau tuk ding ruangah cumi cu um ko sela ti ralhrang pawl nih aana an vun ting i si lo tukin mipi in siat suah tikah iang ka ti ding sanda piah men le duhnak langhter men khan a cang thei nawn lo tikah Kawlram mipi rori kha hriamhrei kai ding in kan hril ta si ko mipi rori si zate rori si cu ruangah cu tu hlan i a lungrual dah lem lo Kawl le Lai siseh cule a ziang a ziang hmuahhmuah khal siseh Christian le Buddhist tla siseh cule Tainta hmuahhmuah khal siseh lungrual tein ralkap hi a tlak ṭul si timi kha ruahnak thawn do cio kha si. Cumi in kan fe i kum hnih le hrek timthlang tu tu tiang do rero cu si. Cumi lakkar ah hi ziangtin si kan neh thei ding timi ah hi Vaurawng zun thil nih hi a ruat kau zetin ka thei i nan topic kha ziangtin si one one comment te one comment one control cun one account one budget ti cu vek pawl kha nan rel ciamco tikah ka rak ngai phah cu tikah kha tha ka ti zat i ka rak phur ve zat i ziang ah kan lungrual lo ziang si himi cu a tha tuk ual timi kha ka ti cu tu tu zan hi to ka phur zatnak tla si cucu one si cumi ah cu ziang khal lo le Kawl ralkap sual hi cu kan neh tengteng a ṭul timi cu a fiang tuk. Kan neh lo si le Kawlram khi umnak a ṭha lo bak ding. Kan tlan ṭheh ding i anmah yang ka ti ding siangpahrang vek pungsan in anmah mi ta su te lawng an um ṭul ding. Kha vek kha si cule kan um a si le khuk kan bil ding anmah kha Pathian biak tluk in kan biak ṭul ding timi cu a fiang. Ruangah kan neh tengteng a ṭul. Cun kan neh ding khalah a ni sat zat tin ka ruat. Kan neh tengteng ko ding a har lo tuk. Ziangahtile kan lungrual lem lo khalah ralkap kap ding ah kan lungrual tuk. Kan lungrual tuk rori. Cumi si tikah cu atu ziang maw tlangval pahnih maw Falam ah kan rak thuat awk ding zu kan in ding kan rak thuat awk ding i asinain ralkap pakhat ra ding i in kap tum ding maw in vun ti tum ding maw a ziang maw si nu nu cu a thuat awk lai khal kha kan bang ning i ralkap pa kha kan nam tul cumi dinhmun chiah kha kan thleng tikah zo hmuah hmuah kan lungrual se ko ralkap donak dingah kha timi kha si cumi ah ziangtin kan cak ding timi kha kan kan pheh ding mi a si ruangah one comment one control kha kan vun feh hmaisa ding ti cule chain chain of command a kei cu hril ding ka thei lo a pan hin a tha ve ve a tha ve ve bak yang ah tile a tul dan i hmang ding kha a si ruangah a tha ve ve asinain a hmangtu kha kan kan mu ti si a hmangtu nih yang si ana deuh maw asilole paisa ka nei tam deuh i maw asilole mi kan tam deuh i maw timi i sin va neh a tum a si le cu tu i kan do mi kan do thleng kan tuah rero mi thawn kha a kal zo cu ruangah cu hmaisa ka yang ka ti ding one comment le one control kan nei ding le Chain of command lungrual tein kan ching awk thotho ding i kan tuah ding a si le cu a ṭha veve ko. Nain kan rem awk a ṭul. Kan rem awk a ṭul, kan lungrual a ṭul. Kan lungrual ding kan rem awk ding ahcun ziang kan ṭul bet ti le cu kan zum awk rori trust kan ti peng cu ti mirang ṭong cun pakhat le pakhat kan zum awk rori a ṭul. Cumi kan zum awk thei lo a si le cu ziangtin thu kan rel tlang thei ding. Thu kan vun rel ding i meeting ṭheh kan va suak ding i anih timi cu si cuang lo ding cuti cuti kan ti si le cu ziangtin lettui ah kan hmang thei ding. Timi te kha a si. A pahnin a ṭha ko nain sinan dan timi cu leilung tlun ah cu a ṭha bik timi cu a um cuang lo nain a rem bik le a fel bik i va hman vivo kha a si ko timi te kha yang ka ti ding a chi khan mupi tla siseh ziah hmuahhmuah tla siseh tu Kawl ralkap tla a hlan ah kha kan thei ko hnathong sit khuai si pung a ṭha maw ṭha lo maw ca anih lam nih an rel le ca ṭha zet ve thil muahmuah kha ngah ṭheh ve asinain a leng ihsin vun zoh le cu himi cu himi cu ti kha si ko asinain anmah kha anmah rori kha a leng yang ka ti ding a cozah sinak kha NCA maw an rak ti yang kan rel tlang ding i ngingchian i kan rel ding i kanmah ralkap pawl hi mipi tangah um ding kan si timi kha an thei tuk ko sinain an duh lo tu an duh lo mipi an rel ruangah a cang thei lo ringring cang thei lo ringring cang thei lo ringring mi kha kan thennak si. Cu ruangah tu tu cang kan cangnak tla si. Cun khilam ah le democracy thawn mipi hrilmi kha si fawn. Cu ruangah ana tingnak a thlengnak kha si. A duin i personal a yan cumi cumi a tuah lo cutin tuah sala ca ana ting lo ding nan ti vek tla cu kan ruatmi cu um cio ko sinain a sau tuk ding ruangah cumi hna kan tu zan ah cu Laimi tampi kan thi zo. Kan thi zo i kan lunge mitcaw ke kim lo kut kim lo phun kan tuar zo. Cumi hlei ah kan mipi reng kan bang tu a har tuk zo. Cumi lai ah ziang ruangah kan lungrual lo ziang ruangah kan lungrual lo timi te kha lungrual sela cule nei ngai i tama pawl hi ka ruat ka ruat ka ruat rero tikah Laimi kan ruatmi nei ngai i tama hi a hmaan lo zat ti ka ruatmi cu fim deuh nawn hrokhrawl deuh nawn thiam i tongkam thiam nawn i phundang deuh i thil tuah thiam khi mifim le nei ngai i thiam ah kan kan ruat. Fim cu ṭha ba ro fim ko seh. Nei ngai i timi hi ding ten fel ten Pathian thu vek ten tluang zet ten a ummi a si ko. Hi va kau cuti va bum i cutin ka bum ngai cuti ka thi cule cutin ka ti ding i lettui ah cutin ka tuah ding i timi kha a ṭul lo hrimhrim ṭul lo hrimhrim. Cu ruangah tluang te kan tuah theimi kha tluang ten kan tuah ding kha a si ko. Tluang zet ten nei ngai i kha tuah thei. Sinan pa na Kawl ṭong kan sang si le cu pa na cu ṭul pan te ti. Pa na ten lungfim ten kan tuah ding kan thiamnak kan hmang ding asinain hrokhrawlnak lam mi yang si chokleknak lam kha tuah ciamco a ṭul lo tluang te i nei ngai ni a si ko timi te kha Pathian thu thawn tla ka lok lo tluang tein a ummi si timi kha rel ka duhmi si. Cun ziangtin kan rem ding ziang ruangah kan rem awk lo ti ka rel zo tam deuh maw lian deuh maw tum deuh maw kan si ti vekin tla a ra thei. Asinain kan rem awk ṭulmi cu tu tu ka rel duhmi cu kan dungzan ah kha kan siangbawipa ti kan i Falam nih cu siangbawipa kan ti i Falam i siangbawi tanhmatmi rori kha si Dr. Hre Kio ti amah i a simmi zan ah kha a fiang tuk. Paletwa i sin Tonzang tiang a ti maw? Cumi tiang kha lungrual tein kan um ding. CJDC tla kan phuai ko. Lungrual tein hriamhrei kai bu an si CJDC cu. Cu tikah neingai ya si le cu ICNCC ti vek ti. Cule hriamhrei kai si le cu CJDC. Cu vek in cule atu anih tla cu hina fan hawlnak kha USCC an ti ta ti. Cu vekin kha Laimi pi huap in ziangtin kan si awk ding ziang si mi pakhat kha a thinheng ding le nohsoh ko in kan kan tuah lo ding i pu pawng in lungrual tein ziangtin si kan kan tuah ding timi kha kan ruat ṭul. Cumi kan tuah lo a si le cu tu one command le one control timi ah cu a har zat ding. Sinain cumi kha tuah a ol tuk. a ol tuk ding zet le fel zet le tluang zet ten kan tuah si le cu kan sawm theh pei cu kan sawm ding i okay mipi hrilmi nih kha government ma council ma ka thei lo ti tu fangah cu Chinland government Chinland Council pakhat khat Chin National Council pakhat khat a ra ko ding cumi nih kha thiamhlei kai bu pawl cu na nih kha cu comment ah nan um ding cu tikah yang ka te ding kan mi fel le kan mi thiam le kan mi fim pawl nih kha kai hruainak ah kha um hai ko seh cuna cu one comment one control kha ol tuk a ol tuk felfai ten tluang ten kan hmang ding a si le ol tuk cun ching in kan ti ding khal a si le tu cu tu ASEAN tla ching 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 of comment an hmang vek ah cang pei cu ti tamara pakhat tu tu kum ah cu Indonesia nih tawan a lak ta i ASEAN ram hra sungah cun tu hmai kum le cu Lau nih a lak ding ta bo ti hmaisa kha Malaysia nih rak lak ti ve phunphun kha si ko cu kha cu vek kha si ko asinain dan vek tin dan kan thlun ding le lungrual tein kan tuah ding mi kha thupi a ṭha ve ko ke ka hmuhnak ah cun dan ṭha bik leilung tlun ah um lo cun leilung tlun ah khi mifim cuti cuti an ti awk ko nain Laimi pawl nih hi Pathian zaangfahnak in dan ṭha bik kan hmang ah kan dikhon ah zo kan kawhhran ah zo cutin cutin tuzan cu okay cutin cutin kan ti okay kan ti lungrual tein Pathian kan thangṭhat i lungrual tein kan ṭuan tlang hluarhlo mi khi dan ṭha bik si ko. Cu hnak dan ṭha ciamco khi tu mi tu ka ti ve phelek i phefir i yang si mi ka chok le ti mi yang si ka Laizo ṭong ka nu hi Laizo si maw Laizo ṭong cun mi kan phiar sawm kan ti maw mi phiar sawm mi va tok hrok kha mi kha a ṭul ṭul lo mi si luang tein kan fe le one comment one control tla tha change of comment tla tha sinan kan Laitlang dinhmun ah one khong one budget hi cu a har zat ding zia ti le Hakha Thantlang lam khi ka uar tuk ngai ti an pe fok tuk cu paisa tam tuk mipi thun mi nih kha mipi thun mi men men nih kha yang ka te ding tawngpai sin kan i Falam sin Tidim khi Tonzang tiang kan zoh a si le mipi kan thunmi kha hmunkhat ah kan ret ding i huaihuai in kan hmang ding timi kha cu tu fang din hmun ah cu a har zat ding tin ka ruat. Ziah tile midang kha kan khon lo tuk. Kan i Falam tla kan khon lo tuk. Cu hmun dangdang tla an khon lo tuk. Cule Hakha peng Thantlang peng pawl a si le an khon tuk kawhhran nih le pek tuk. Tikah khami kha kan nih kan rak hmang ve ding kan nih kan rak hmang ve ding ti ti ahcun mipi bur khawmmi ti cozah i tax a kauh maw asilole ramdang bawmhnak pi paisa hlawm pipi in a ra si le cang tuk. Asinain mipi rori kan khon i tufang kan khon ning kan khon ning kan timi ah cu one one account one budget timi ah cu sinpi deuh lo men ding tin cu ka ruat. Sinain NUG tla ong min ding i cu lo si le ramdang i bawmhnak tla an lut ding i Kawlrampi hi letok ko kan tuah tul ti ramdang i sin a billion maw a dollar a million million a ra lut a si le cu a ngah ko ding. Cumi cumi a si lo ahcun kanmah Laimi te thawh khawmmi in cu a har deuh men ning ti cu ka ruat. Asinain one command, one control, chain of command a ol tuk, a ol tuk. CJDC ah hriamkai bu 18 an um ti a zate ah cu a lut thei lomi thawn le remcang lomi thawn cu 25 26 lai um ti si. Asinain a ol tuk cumi kha cule zo si a fim kan thei awk the. Cule zo si hi thil ti thei deuh, zo si nei ngai hi a rak senior deuh. Kan upat awk ko, ne ah kan pek awk theh ko ding, kan ti awk theh thei ko ding mi lungrual ten tuah thei ko mi kha tuah thei lo ding in ti tu kan va um a si le no so no so no so kha si ko. A te nau deuh hrangah maw, asilole lungawi lo tu hrangah maw, no so no so no so kha si ko. Cumi no so lo ding in a control tu ding cu kei tla cu ngai si policy maker ka si lo i ti policy maker si ta nih si ci an thu nei thei ve si sela kei kan Laitlang si ngok thei lo ding timi cu ka ruat lo lo lo. A ol tuk. Christian the kan si. Minung ting li nga te kan si. A ol tuk rori. Asinain thuneih kan duh maw, sang deuh kan si tin maw kan ruat awk maw? Tu cumi thinlung nih kha mi kha nauh sauter nauh sauter nauh sauter cu cumi kha a tul lo. A tul lo. Cu ruangah policy kaitu upa pawl ti cumi pawl ralring tein ziang si kan pin si nawk ṭul, ziang si kan tuah ṭul timi te kha run run ruat sela ti kha policy hmailam kan kikar dan ding ah te policy tuahtu le ziang ka ti ding ni biu ha ziang ka ti ding hriamhrai kai kan si vekin ni biu ha va tuahnak ding ah ta siseh ziangtin si mi kan si yong ding ziangtin si kan tuah ding kan kanmah thawn kan eimi kel hi ei ve hai seh ralbawi deuh nih a si le ka tatta nih hi himi ei ve ko seh kan ei tlang ding ti thinlung thawn cu tuah thei lo ding hi a um lo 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 si ti si malte cu malte ka vun khimi ding i maw hriamkai bu a zau e zau e zau e ka ti nak cu si lo nan a rei bik le kum 30 lai fe zaumi kanmah Laimi lakah a va si ruangah malte ka ti pei cu kanmah Laimi lak i khimi minta cang cu tio CNF CNA kha cu tikah ra yang si khimi kan yang kan cang ta ka ti ana run ting ana run ting tikah Kawl ralhrang nih ana run ting tikah kha CNF CNA cu a tuicung nei bik le hi rak um rero khan si 88 sin si maw 88 ah kei ka tlangval tuk zau ka thei tuk zau ko cu ka thisen hman cu ka inn zau nan tui tau pian ka si maw cu cumi ah kha ani tla kha yang ka te ding nei ngan yi kha an rak tuah thawn letnet in a lu in a a rak mal pha thawn cu an an ting pek ah kha ral an do thei ve bak lo kha kan thei ko. KIA KNU an do thuat AA cice thuat thuat ok rero lai hrawng ah kha CNA kha CNF kha cang thei ve tuk lo kan reih sia si. Ziangah kum hi zat um i cang thei tuk lo. Ziang cang CNA nanmah ding sual ziang cang ziang cang mi khun tampi ra kha nan hmu cio ko ding. Cumi sinan an tuicung le an fimnak le an theihnak pawl kha Laimi hmuahhmuah ka lem u tiang an ti. Khinah tindan kan va kai ṭheh si. Kanmah Falam pawl ta kan va kai ṭheh si. Kan va kai ṭheh i rei lo ah kum khat hmanh rei lo do ve nasa i cak zet ah suak ko. Cak zet si. Do nasa i cumi ah kha ziang ka te ding Thun Men Nai i a rak tongmi kha ka mang ding cu AA khong song Thun Thun Men Nai maw Laimi pawl nan cak duh a si le cu CNA CNF ah lut ṭheh men uh ti si cu. Cucu ruah ding tum zat mi si. Ziangah ziangah kan lut lo. Ziangah kan lut lo timi le cun tu i CJDC pawl tla siseh a dangdang tla siseh ti 20 hluan nga hluan ruk lai kan um ti si. Cun kanmah kei tla hi Falam thu cu tawkfang ka thei i Falam lala tla kha ziang ruangah CNA ah kan rak lut lo CNDF ah eh, sorry CNDF le CNO tin a din ta Falam tla ti. Sinain CNA CNF ah ziangah kan rak lut lo. Cun Hakha Thantlang hinah Thantlang khuamiu naite ah Victoria Camp a um i CNA cawlcanghnak hmunpi bik a si, headquarter a si. Ziang ruangah Thantlang CDF ti ve khalai ah cu ka thei fiang lo i ti si si yang si Chinland ti tla um ti CDF le CLDF ti kha um mang cu ve kha rak suak ciam cao. Cun Falam lala tla ziang cule Hakha lala tla kha ziang ruangah CNA an lut lo. Hakha CDF CDF Thantlang ti cule Zotung Zophei Lautu ti amah rori kha ziang ruang an rak lut lo in bu cu hriamkai bu cu an ṭhawng ve ti cumi ah kha cule hinah kha ka thei dan vek si le CJDC a thok lai a ṭhat lai ah kha thong hlei nga thong 20 lai si cu CDF le CNDF pawl kha CJDC member kha thong hlei nga in thong 20 lai kim cu. Culai ah kha ziang ruangah CNA kan lut lo? Ziang ruangah CNA nih te in rak ruai duh zet ko mi kan ini le kan zoh tha bik mi kan hmio bik mi kha a rak si. Ziangah kan lut ko lo? Cule tu hnu ah cu a cak zet ko i raldo thiam i paisa tla hawl thei tuah thei. Asinain ziang ruangah Hak hak khana Hakha Thantlang miu ne ka tik pei cu ti. Khami miu ne te kha siang ruang rak lut lo timi le a kiang i um Falam kha Hakha miu ne Thantlang miu ne lo ah cu tu i tong tlang i tong thiam tlang 80% maw 70% maw cu Falam tong le Hakha tong cu kan bang awk ko cu maw Thantlang tong cu ziang ruangah Falam pawl te kan rak lut lo ti cumi kha Hakha Thantlang CDF ti Zotung Zophei Lautu te a rak lut the hai sela Falam tla rak lut sela hilam i anai bik Matupi tla kha rak lut sela ziang ruangah kan kan ong min lo ding ti khami lut ko kha policy maker pawl nih ziang ruangah an tuah thai lo problem te ka rel duh mi si maw cumi kha atu ah te tuah thai lo nak lamzin a um maw si himi thu ah hi voi khat cu ka thin na tuk i an tuah har tuk i Chinland Council le suak thai lo Chinland government le suak thai lo tikah ka thin na tuk i Victoria cu ka hei khom ve ka hei yang se rualpi ka neih ruangah te kan siama Falam i thangmi kha si siama chin chin pek thang kha um tikah a puai men rak tua sako nan pu le pawl ka biak duh ka ti an min cu ka rel nawn lo ding i ti ka hei biak i ziang ruangah hi vek kan cang ICNCC thawn CJDC thawn nanmah CNA CNF thawn in kai huai men u mipi ko tlak timi in ko thlu la kan rel tlang pei cu a ṭha bik suak phei cu ti kha kan sim ve ciam ka sim ciam co ve cule a harsat thu kha a cang thei lo thu kha in sim ve na sa ti CN CNA khong song rau ri si ko i cucu kan hnakin le senior kan hnakin le upa cu kum 30 40 khimi lai kha hriamkai rori um mithiam rori si fawn asile cu tu fang ve ki lungrual thei ding remcang bik tik cu lai ah lungrual ko kan tuak thei lo le cu Laimi pi hrangah a pam hmai tuk so kho ka ti ta cu bak lo kha sim ding tla ka thei lo kan hna kan fim fawn thei the ko fawn asinan kan tuah dingmi kha ziang a si timi te kha lut thei sisel te tuah tlang atu kha la tlai ka zum cuang lem lo kei cu maw sinan zumawknak cu tul zet thang vivo ding cu ya ti le hriam kai bu an si hin lamin piksu um hi lamin mah te cangvai a tul paisa um lo kara rawl ei ding um lo kara phun phun tuah tul thlang tikah lungrualnak le trust nak kha a hlo pang thei cumi hlo hlan ah kan tuah zangzang pei one one command one control tio chain of control duh duh hmang seh piatana lo ti sinan cozah pi vekin kan cang thei si le one account one budget tha sin sin cumi dingah hi ziang si kan tuah ding kan upa pawl hi ka ruah mi cu hi Dr. Hre Kio pawl nih hi in house sela counseling pek hngai sela hi camp ta lut tar sela cu an zaten lungrual thei ding kha a tul zatin ka ruat si cumi a um na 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 cu ziang si kan lungrual thei lo na ding a Laimi mei mei ta cu ka tu lai ah cu kan thluak le ṭha ṭhe zo kan fim ṭhe zo ko tu mi tingli a dang dang ah ummi thon ting hra hman kan kim cuang lo ding cu Laimi zate hi cumi cu ziang ṭei ne ka ne nuam zatin kan duh duh zun duh tawk i um thei ding mi miphun sau kho kan si Pathian kan biak lai lai Yo, Pathian hmaan kan biak lai lai. Pathian nih in thlasua duh zat. Lungrual sela cu in thlasua sin sin ding cu. Tu in thlasua lo ka ti lo nan in thlasua mi hi a theu neu tuk lai cu. Cu in thlasua sin sin thei mi tampi um cu. Cumi kha ka rel duh mi si si cumi lo cu cu tawk pha pha in tla fe sela cu si kha CNA le CNF kha cu kan pa bik le kan nirin bik le kan zohṭhim bik a si ruangah an an bu hin ka run salnak sin thei thiam u la ti tumi te kha cu iar ka ti ding a siatnak lam si loin lungrualnak lam ah ziang ah kan tuah thei lo timi te timi le tu khala a tlai cuang lo kan tuah thei si kan tuah pai u timi thawn sawmnak te thawn si ruangah khi positive lam in in hmusak u la negative kha a um hrimhrim lo timi te ka run sim duhmi sisela a dang cu kan sut a pha pha pei i a ziang maw mifim mithiam vek i thil phisin thiam le thil thei le khi yang ka ti ding zirsang kan si lo tikah ti hi hiti kan tuih cung te rel mi kha si ko tikah in thei thiam u timi te thawn tu next ah kan suto pha pha pei cu te lung oi. Kan i lawm tuk. Tei bek piak seh a chimmi ṭha tuk ee. Kan i lawm. Pu Sawpum bia ṭha ṭha tampi na kan ruah. Kan i lawm taktak. Atu bantuk i nanmah bantuk leader deuh kan ti ko lai cu khoika poah ah pengtlang deuh i leader deuh pawl nih atu bantuk bia le khurkhuaruahnak hi nan nei dih ko lai tiah ka zumh i cu balte tu cu hmunkhat ah tu bantukin fonhkhawmhnak caan tu kha i ton le fonhkhawmhnak caan le biaruahnak caan te hna tu tu kha nan neih khawh lo caah hin atu bantuk dirhmun zong hi kan phahnak zong ah chungah khan a hon i telnak zong a si ve lai ti kha ka ruah i na hon chimmi an ṭha taktak kan i lawm taktak. I tuzaan ah rak kan zohtu mipi tuzaan ah hin pakhat te van kan i ralring dingmi cu Krong lei ah si kong ti bantuk te hna kha vaurawng ah hin hal ding in tha kan pe ti lo. Ralkap raltu lio cuahmah mi ralkap sawm i biachimter zong kha tha, tha kan pe ti lo. Zeiruang kan ti cun tampi kan i ralring. A liam cia caan ah raltuk lio ah kan auh hna. An rak ṭhu. Ralbawi nih bia an kan chimh. Khatlei khatlei kong hna an kan chimh tikah kha bantuk te kha a ṭha ngai a caan lio ahcun a rak ṭhat caan a rak tampi nain caan sau deuh ca ruah ahcun a rak hlawk lo ti kha kan i fiang ngaingai caah khan tuzaan ah hin mipi lei kap nih Krong lei CE lei te hna raltuknak kong cu bantuk bantuk ti Krong lei ralkap cawlcangh ning kong te hna kha hal nan kan fialmi kha kan nanmah bia kan ngeih lo si loin khan hmailei kan kalnak ding ca kha bantuk kha kan i hal lo ah hin a ṭha deuh lai cang in ti kha kanmah zong vaurawng zong kan i ralring taktak ve cang i zeicah cun palhnak tampi a nei ve mi kan si caah khan palhnak tlawm deuh neih kha kan i tim cang caah khi bantuk te kan i ralring caah khan atu bantukin bia hal ding nan kan cahmi tete kha kan hal khawh lomi tampi lai ti kha van chim ta ka duh. Update tuah ding kan neih si ahcun update tuzan zerh hnih chung hi tlang chawva kong ah tlang kan au ti lo i atu i bia lawng bak hi kan ngai i update tuahmi tete hawi dinh lio ah a rak ṭuanmi an um ve tawn le kan i lawm taktak kha pawl kha a um si ahcun update kan van tuah ta lai le kan van ngai ta lai a um maw? Update ti cu kan hnu ah khan ka rak thanh cang nain an kan kuat cuahmah ka timi kha si le tuzan han rak lut le Sui Dim min in hika Washington DC area kanmah area ummi Khrihfabu komh kanmah CBMC le LBC le cun CBC le MCBC ti kan si cu komh cun fundraising tete an tuah tawn le cun cun Karenni kan hnu zarh kan rak aumi Karenni dirkamhnak caah khan bura thongkhat an van thawhmi kha an ka chim cu ka rak chim cang nain kha le kan kan cuk kan an kuat an ti le a rak lut rih lo tuzan he rak lut si kha kan i lawm tuk. DC area Lai Women Group hi voi dang zong ah khan voi voi tam nawn an hi a cawlcang an ti khawh tawk tein dothlennak ca thazaang a chuah pengmi an si i an cungah kan i lawm tuk ti kha kutbengnak in van lawm ta hna sih. Kan i lawm tuk. A dang nan nei maw nungak pawl? Biakku eh biakku hi thu maw tu hi? Ning lo. Pan i man deuh lo. Okay. Vai ah arfi arfi rak kan pe u tiah yang yang van hauh ta hna a kan zohtu pawl hi. Arfi pek van hauh ta caan tawi te. Kan in hauh lengmang ko hna natein nang kan pe tu lo la kan hau hum pah ti hna lo diau. A luan ciami caan le atu kha cu van tahchunh awk zong kha ṭha lo natein khan a luan ciami arfi nang kan pek tawnmi le tutan kan pekmi van tahchunh cun vok bak hin kan tla le tahchunhnak ah sipuai business a tuahmi hna cu si lo tu hi a kal hmanh kan kal kho ti hnga lo. Natein khan tuzan tiang nang kan pek le kan i lawm tuk le van kan pe thluahmah ri ko van kan pe ṭualmal ri ko mah tluk i arfi nan kan pek i kan i lawmhmi khi mi lawmhnak nan tuahmi hmanh khi a caw kho lo natein rak kan pe u law nan kan pek ah hin kan i nuam tuk kan i lawm tuk le tam deuh hna na kan van hmuh le bang ca arfi kan van hmuh le bang hin cun aw firuk boy firuk bor hoi ha mah kha kan hmuh bantuk khin kan i ruah le atu lio cun ni khua chiat lio zong sile arfi kan hmu bak tuk ti lo le kan hmuh lo mi kha ka zong han live zong han arfi kan van hmu ti lo le tuzan cun tuzan ri thok cun arfi zong tampin rak kan pe u timi kha kan van sawm hna thinlung dihlak in kan sawm hna. Umawi kai lawm. Kan i lawm kan i lawm. Ah siah cun keimah nih biahalnak pakhat te ka van thok ta lai i ah si tuzan zongah keimah zong ka thinlung vuk tiah cu hlan ah thil fiang tuk ka theih lomi kha tuzan ah Matupi peng lei a ummi Matupi lei he chawnhbiaknak phone kan i chawn le thawng ka theihmi kha biafiang ngai a si biafiang a si ko tiah an ti tikah khan ka thinlung nuam lo ngaimi pakhat a um i cucu atu Matupi myone thang adang kha cu ka chim lai lo Matupi kong lawng kha ka theih fiang te i chimmi caah khan Matupi myone i atu AA ralkap pawl hi zahnih in zahnih hrawnghrang zahnih in nak tam deuh zahnih in zathum lakar hrawng atu lio hi an um an, an um ko ti kha tha tein an chimmi kha si tikah khan a zat kha cu zeizah an va si zong ah khan va si ko seh atu bantuk i Matupi myone i AA ralkap kha vialte an hon ummi te hna thlanglei Laitlang hrawnghrang i AA ralkap ka dangdang zong ah an um thuttonak ti kha an um ti kha thawngpang tampi kan theihmi kha si. Hi kong he pehtlai hin mi tampi ka van theih te khan ka lung khi a nuam lo tak ka lung fak ngai. Hi ka nuam lo ngai ngai. Le hi bantuk kong he pehtlai hin te nangmah nih na hmuh ning zeitindah hi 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 miphun pakhat kan sinak kan dirhmun in hi bantuk mi miphun dang hriamtlai bu nih kan ram ah an hot ṭhut dir taktak ko tikah in na feeling le na khurkhuaruahnak ah a poi timi chungah khin zei bantuk tiang dah na thinlung ah feel na neih ve le hi kong he pehtlai in zei bantuk in dah chim na duh timi te ka van in hal duh ta. Oh, ah, um, si malte yang ruangah hi vek kan cang timi te tla ka, ka, ka sim le ding i maw asinan kan feeling tu fang i khan sa chiat timi i sut mi sawn kha ka run sim hmaisa ding maw i si sensitive tuk thil vek a thleng a si le cu kan kan khamok pei ti cule tu i i sut mi cia cu a si ding hrimhrim hi a si lo a si ding lo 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 mi si a si lo ding mi kha ziang ruangah a ti hriamhrei kai bu si cu e timi cu hriamhrei kai bu kha hina Matupi cu nai tuk zau cu ṭawngpai a cemnak si hang cu maw cumi ṭhen cu Hakha peng si zau cu cu tikah cu khi tuat u la a si ding hrimhrim a si lo reihsia za si neta neta a si le Laimi pi hi ziang kan cang ding a mioh paing tiang hman an ra lo ding maw ti tla rel thei si lo asinain an kapawk le thilsual a thleng timi cu kan thei hri lo i ti kan thei lo nain ziang ruangah an ra lut timi cu tu cu an an siang si pei cu an ekhan si pei cu ti ka theih dan ve si le cu buk nan tuah thei lo in ra leng thei in ra riak thei ti pungsan kha a um a bang cumi kha a si ding si lo i mah lawngte tu vekin mahamik maw a si lo le tu Kawl ralhrang an ra i kan neh lo i sitku kan dil an ra tul yang ati le do do awk ding rori kha a si tiang thlang tikah cun neh teng teng tul fawn tikah cu kan sawm awk kan sawm awk ding hmun ka kip in kan ra ding kan do ding asinain atu kha cu hatin an ra Matupi lawng si nawn lo cu maw Matupi cu ne ta bik lam kha rak si thlang cu hami hlan ah khi Mindat Kanpalet Palewa a um vivo lai cu an um theh thlang ve nawn khi si cu ziang ruangah si ziang ruangah si timi kha ngaingai cu a si ding rori a si lo cu ziang ah kan ram ah nei ngai nian da tuah ding le kan ram ah nehsawh ding cu a ngah lo mi si cu mah lawngte hina ah cu an siang ruangah ra lut mi si le cu nehsawh cu si lo pei cu ti la la in sinan ziang ziang ruangah an ra ti si le cu pakhat te ka sim duh mi cu NUG maw kan hei lo ti cun policy maker ka timi cu cumi si ko NUG in maw a si a si lo le a ziang a ziang mi in CRPH maw NUCC maw a ziang mi pawl thawn ti cu lo le ziang ketari si cu vek pawl nih kha cumi cu ngah lo ti nang CDF cumi cu ngah lo nang nang na nih CDF cu NUG in pupawng lo ruangah maw a. Asilole policy maker pawl in pawng lo ruangah maw a ngah hrih lo, ngah hrih lo, ngah hrih lo, ngah hrih lo. Cu tikah cu ziang a cang. Tlangval thawng hra leng lo an um cu. Mino thawng hra leng lo ral do hir thaza ca tiak tia thinna ralkap hmu le that cih ding kap ngam ringring. Thawng hra leng lo an um cu. Tuan hnik u. Cumi kha cumi ngah lo, cumi ngah lo, cumi ngah lo kan ti thei ding maw? Cumi ruang i a thlengmi tla a si thei ka ruahnak si maw? Cu tikah cu tu CJDC in maw asilole khimi a um cu meithal lei theinak ziang ti lancawng ka ti pei cu ti lancawng kha a um tikah ziang si ti le cu a matit fit ve ta an ti Makui dai malte tel cun Chinpi ne cu zaten ti Chinpi ne tel cun yang si Makui dai a malte tel Sakaing dai a malte tel kha pawl thawn kha vawlei thei dan lamzin a um Tayowin ka ti pei cu ti sinan himi ral do ah cu Tayowin long long tla ngah lo cu cu tikah khami in vawlei dingmi le policy maker maw thuneitu nih kha ṭawan an lak thluh tikah cu masire ni ne siara maw cu ka ruahnak ah te ka ruahnak ah felfai tein ka theimi cu si lo nain AA nih tla an rak hawl sak tla si thei si tindan tla an pek thei cule meithal tla a ngah na an sim thei AA cu meithal tampi a nei zo cu a lian tuk zo cu tikah Bangladesh ta maw ngah sak Pakistan ta maw ngah sak asilole wah ta maw lak Tuluk ta maw dil sak kan thei lo nain yare lan chong ro siama maw cumi kha kan si pang maw timi te kha ka ruat mi si maw an si ti cu ka ruat ka ka ti cuang lo asinain khami ruangah a si pang a si ahcun Laimi pi kan nin na tuk cu hriamhrei kai bu a cozah si lomi federal ralkap le si lomi hmundang state pi ta ralkap an ra timi cu vial ka ti ding cumi cumi ruangah an ra si ti public nih kan thei tul cu tlang au cia i felfai te ra tul mi si cu tu vek sile cu theina thei lo na kan si ko tikah cu a si ding hrimhrim cu si lo an nin na tuk rori ko i Laimi kan sungsung nak lan cawpi lamzin te a si pang pei maw ti cu lo si le rualpi in an yin hi awk tuk i an leng awk hrih men a si le cu a ṭha ko i cumi hlanpi sin le Matupi kha cu tunai hrawng kan theimi si cumi hlanpi ah le Palewa cu reipi rak um zau cu maw ral do lai si himi cu media pakhat te himi Laitong Hakha tong media rori nih sutmi ka ngai dah ko Kai tu ral do ral do lio si ti si ko ral do lai ah cu kan um tul sinan kan ting kan um duhmi le kan ting duhmi le kan ngah duhmi tla si lo sinan ral do lai si kan um si ko a ti thun mian nai nih rori a phi ko maw cu ve kha si tikah ziang ziang khal a si le cu ziang ruangah an ra timi hman kha kan fiang lo cu tu hi a si ding si lo cu cu ruang cu a na law law miphun ta kan sung nei ngai ni ta kan sung cun ai ziang kan ti ding man man ah ti le cu a niam tuk deuh ding i ti ram le miphun pi ah cu an hman mi cu a chuk a chia a nan timi khi kan sung sung bak ko cu kan sung si khami kha chuk a chia na si ko cu khami kha cu ruangah a si ding mi si lo hrimhrim himi ah hi kan ṭangrual tu ziang kan tuah ding timi nak. tampi ruat ṭul lo rihmi kan si ko timi te kha feeling feeling simpha in cule ziang ruangah a si thei timi tha tungtat chiat si maw kan tungtat pha mi si. Lungawi. Siseh, kan i lawm tuk. Biahalnak tete kha tampi kan nei i kan van i chiah rih lai i atu nai ah atu i hika i a ṭhu cuahmah mi biakku a min na thei maw? Bia kan chim cuahmah mi hi a min van chim ta. Pu Saw Pu. Ha? Ka ka Pu Saw Pu. Ka Pu Saw Pu. Okay. Na Pu Saw Pu. Se yang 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 kha a van thut khawh ahcun nan pahnih te van thu ta la tha. Eh, a herhmi te um i update ka van in tuah piak ta hna lai ka ti. Tuzaan i rak ṭhumi Pu Saw Phum nih hin dollar 300 Kha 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 kan far le a van a van rawn a van a van rawn a van rawn lai i kha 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 lawmh bia van chim ta. Kan lungawi na sa Pathian in malza lo sawm seh lo sawm hram seh. Cule tuzan ah kan lungawi na sa i nangmah lawng si lo nangmah lawng si loin i Pathian in sum le pai malsawmnak a pek a lo pek chuak lai in rak pek ve i laksawng in rak pek i lungawinak tampi kan nei ti kha ka ron sim duh. Kan lungawi na sa Pathian in lo thluachuah hram seh. Lungawi. Lungawi. Biakku nih chim ve seh tlak ve ah nangmah holh ten. Falam holh ma? Oh. Eh. Kei hi Falam tong ka thiam zati sumi kha min lo request duh zel zel. Tui zing caan ah na caan duh awk zat na ron pek lawng si lo in na phaisa tla na van thawi i kan lungawi na sa tun lai hi phaisa fundraise kha a chuak a chuak tuk ti lo i kha i nangmah in tuzing ah khan zathum na van thawhmi kha a tam tuk a chuak hi kan lungawi na sa ti kha kan lo soi duh rero si kan i lawm tuk. Ka lungawi ve tuk maw? Vaurawng hi kan ziang khal lo le kan Laimi nuntu rori ral do ko ral do cak ko a tuah tuah nan tel ve rori ka lo ka lo suang tung hai ka lo uar tung hai ti kha maw cun nan aw tla tha si nan aw tla tha i che vaurawng pawl Aizawl an ra tlung lai kha nan zuk pawl nan ke lai pawl kha ka lo zau re ro ka lo do hai tuk ra tlung ve le tla hiar um na sa i aw ka lo uar hai tuk nan ṭang na sa zingpit nan tho hla nan sak aw timi te kha miphun hrangah a ṭang taktak mi nan si timi te maw nan thiamnak te le Pathian nih an lo thluachuahmi aw le zai thawn nan ṭangnak par ah hi a leng in kan lo thlir ṭheo i ti nan mak lawlaw nan fel lawlaw ti Falam ṭong cun mak lawlaw ṭha lawlaw an timi kha si maw lungawi. Kan i lawm tuk. Pu Thawng caan ka van pek lai le siseh nangmah nih biahal na duhmi um si le van hal la. Oh, siseh pungoi. Uh, uso pum tuzan na van kan telpi khawh kan lawm tuk. A bia ṭha ṭha na van kan ruah. Eh, biahalnak te ka van tuah lai i uh, Zei ah leh awk ah nai laklawh deuhmi hna a um sual si cun ti let loin lanhtak khawh si ko lai ti te kha ka van chim sa duh mu si. Ka van chim colh ko lai. Atu i nangmah nih na van chimmi pawl lungrualnak timi pawl he pehtlai in CNA lei zong siseh CDF kan zate Chinram huap in ti kha pawl khi a tuih cung kan neih lo ruang kan ti le ta na ti khi ruang i a tlamtling lomi pawl kan lanhtak mi vialte kha hi atu pin lei ah hin kan remh khawh ko timi khi na ruat el maw timi kha atu na van chimmi pawl chung khan ti hi pawl hi kan remh khawh ko dakaw kan remh kan herh deuh ko dakaw timi nangmah na hmuh ning te kha tawifiang in van kan chim ṭhan te law timi kha pakhat. Cun vei ah nai te ah khan CNDF nih cathanh an chuah i ka hmuhmi cu si nangmah nih khan ka van zoh ṭhan duh ti la lo maw zoh har la lo maw CNA hoi chikkhat te an cathanh chuahmi ka van zoh ta ko lai ka palh sual lai maw ka palh sual lo nak ding ah an cathanhmi hi CNA test sakhan test sakhan ne Keimiaku Tala Adun Pianle Yukting Yan Met Meta Meta Sitha Yatha bare ti sirua ka ka van hmu kho deuh lo an catial mi a van mong deuh cang le he khi zei kan ti la Falam Falam ram chung kan ti lai foi nak an te hi chung mi hi vaya Falam peng chung kan ti la si ti ram chung si lo mu hi chung ummi CNA pawl hi tala dun ah nan chuak lai timi cathanh hi a hmaan maw hmaan lo zei bantuk dah si timi te hi na van theih fian mi si maw zei bantuk dah si timi te kha na van kan chim khawh cun kan na lawm hnga. Cun vei ah pakhat van pe chih law ta ning law kan hnu lei CNDF kum hnih tlinnak khan kha i zeilo ah khan zei kan ti la kha a tlinnak tuahnak ah kan ti ko la si ti kha khan AA ralbawi ṭhummetna an sawm le khi biachimnak an pek an timi kha khate thil hmaan semaw a hmaanmi semaw si lo timi te kha zapi theih ciami si ko rua i kha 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 pawl van hal kha a vei tuk lem lo lo dah ka ti a chiatnak um lem lo lo tiah ka ruah le nangmah lei pangin leh awk a ṭhami si maw si lo kha point pathum te kha van hal ta duh mi si ai lawm. Oh, lungawi tuk Pu Thong. Pingia sin. Hi biak a si pingia sin a tul nak chu maw? A tui cung ni dai lo chu. Tui cung ni dai lo i pingia sin le policy maker pawl i fehmi kha si tikah ka phi thiam pei maw cu ka thei lo i a tlamtling tla ka zum lo i ti kei cu a tui cung a ya le timi kha si i ka ruahnak ah ti felfai ten cu ka thei lo i a hmaan ko ding ti cu ka zum i pakhatnak kha ti pian le yuk ting pe bayan ti kha si ti o kha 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 hriamkai bu pakhat le pakhat an za awk ṭulmi dan cu si pakhat le pakhat an za awk ṭulmi dan kha si tikah tu kha Falam man va kap cu lo a si le pakhat khat an va tuah duh a si le kha tu AA pawl kha an ra lut i matu Matupi ah khami kha theih lo in lut a si le cu ka awk hman ngahmi si cu maw dan si lo cu hriamkai bu le hriamkai bu kha za awknak si tu kani ka ti cu Falam le Hakha vek tla cu mahamik rori ding kan si ral do tu ding rori ral do tlang rori ding khi kan si asinain Falam pawl thei lo in maw tuah duh duh i Falam ah tuah ti ve a um pang a si le cu an ti an ti khi a chukchia ana kha si ko cu khami pakhat tla si pahnihnak ah ti miphun le miphun pakhat khat kha nan i cu nan ṭawnṭai tuk ziang hman siang lo ti pungsan tla cang thei cu ruangah cu ka theih dan vek a si le ti a hmaan lo pang si len ngai thiam ula CJDC hmanh ah a thleng thluh zo mang tin ka ruat a hmaan ko ding tin ka ruat a hmaan a hmaan mi san tam cu ka sim lo ding ka thei ve lo ta ka thiam lo yang ping ya sin le ka si lo tha ten theihmi ka nei lo tikah ti kai cu tui cung ya le ka hmuh mi te kha kan hmuh mi cu bang ok ko i cuna a si ko ding te CJDC cule peng dangdang nih tla kha cangan vek hnuai ni an nei thlang an nei thlang cumi si ko ziang ruangah kan nauh so ziang ruangah kan zum awk lo timi kha khami te kha si ko i cu ruangah ti sau sim cu ka thiam lo ding i tingia sin tul tul zau tu kha cu ruangah cu ka tlin lo mi thil ta si maw cu ruangah cu cumi kha keimah personal i sin ka ruah dan ka sim men mi si maw tu a ngai tu le himi page zohtu Vaurong page zohtu le tu in thlirtu cun kanmah Falam lei tla siseh CNA lei tla seh phun dang miphun dangdang pawl a zohtu zate khang siseh kei kha keimah i hi Moya thawn nelawk ruang i personally tomi ka si miphun ai ka aw lo cule hina sumpai hawlnak nanmah vek thotho fund fundraising committee i ukatha cu ka si asinain khami a nen tla ka ra lo ziang hman ai awmi ka nei lo sinan hivek rak thur ve le rak tui ve le rak nuam ve ti cu Pu Mawi Thawn hi Malaysia in kan kom a zo tikah i rak text theo i sim ring theo tikah kan yang si ka rak tonak si keimah opinion si zo thawn man a sign lo timi te kha si sela maw cumi te cu vun sim bet sal ka duh maw si pa pakhatnak cu cumi si pian le yuk ting pe bayan ti cu a si theimi si ko a hmaan ko ding tin ka ruat dia ti le CJDC lama ta a thleng zo hmang an rel ko ding cu pakhat le pakhat respect awk cu a tul ko hmang Cumi cu um ding. So tiin ka ruah. Keimah ruahnak si maw? Cun pakhat kha pakhat kha iang si ta thun mian nain kha khami ah an sawm maw timi kha si ti. Kha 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 tla kha an sawm ko in ka thei. Thusimnak ah an sawm an sawm ko in ka thei. I felfai tein thil dang kha ka thei lo tikah cu rel tam lo mei sala ti ziang ah tile tu lai cu cumi cia si ko sensitive thil kha a um tikah kha Tingya sin lo hrangah cu vun rel ding le vun tong ding kha har zet. Tingya sin hrang hmanh ah cu thungai maw tuphan maw a ziang sia rel ding a har zet ruangah ti kha kha cu hriamhrei thu le khimi thu le sensitive tukmi thu a tam le cu tong tam cu ka ngam lo asinain a hmaan ko. Si pakhat te ka van na halmi kha na van fiang deuh rua lo a hmasa i ka van chimmi kha vei si atu i cu hlan kan rak kal ning kha khi duh ning in thil a tlamtling lo kan ti la mu duh ning in sizung yi kan nei kho lo i hi hnu ah hin teh CNF lei zong siseh CDF lei zong siseh CNDF lei zong in siseh law hi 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 kan ruahnak ral kan do lio i pakhat le pakhat ruahnak a khat lomi pawl vialte hi vei ah tonpumhnak van nei i ai remh kho ṭhan ding phun ah na ruat maw? Hi hi hi. Si lo le a si kho ti lai lo ti khin ṭhan na ruah. Oh. Oh. A a a tlai hrimhrim lo. Leilung tun milai cu hni awk thei lo timi dan si lo. Lungrual thei lo timi dan si lo. Kan lungrual tengteng tul i a ṭhumawk ṭulmi pawl kha an ṭhumawk ṭul i tu hlan i yang hman kan siar lomi sawm ṭulmi tabo ah ti ziang ka ti ding hriamkai bu ah fate nawn sinan fim ve zet thu rak thei ve zet hriamkai bu le fate fawn paisa le nei cuang lo sinan yang ka ti ding policy hman kan le sikan nei zat i thlun pawl an si fawn tu hlan i sawm duh dah lo mi kha sawm tul Kawltong kan sang si le cu pawin pawin thei pawin tin pawin thei de turi ku timi ti a sawm ding le tuah ding mi hmuahhmuah sawm the tul cule ṭhumawk ding pawl kha kan ṭhumawk ṭheh ṭul. Cumi i hngette i lungrual te i thurel ahcun a tlai a ngah lo ti vek cu a um lo si ko. I Pathian biak kan si cu. Pathian kan biak tlang ding i a ngah lo ti thawn kha bang awk zik ding. Curuangah cu kan ṭhumawk ṭulmi pawl, Pathian thu thawn a kaih lomi pawl, duhdawdawknak ti kan miphun malte hi kuai thei kan si lo timi pawl ti kan sungah a um ciami kan nechia i in halmi pawl kha lawnglawng keng sela hinai manman ah maw kei cu ka tum deuh ka fim deuh ka thei deuh timi lawnglawng in in hruai lo in Ṭhumawkmi ṭhum, hruai ṭulmi hruai, sawm ṭulmi sawm. Tu kan i pawl tla hi ramleng ah kan um i kan thupi lo tuk cu ti. Asinain sawm tlak kan sim le cu in sawm ko sela. Yang ati le thu ṭha kan va rel duh cu ti. An ka pawk ding le hmanh ah ka paw hlah ti tu ding kan si cu ti. Cule an khi kan nau le pawl an thawi awk le hmanh ah nan um dan mawi lo ti tu ding kan si cu. Cu vek ah kha in sawm theimi thil si le cu kha tu to pawl tla ti in sawm ko seh lungawi ten lungrual ten kei cu a tlai tin tla ka ruat lo i sinan ṭhumawk ṭulmi le sawmawk ṭulmi le ziang si kan ṭul timi a phi hmaan kha cu a lang ṭul tin ka ruat si pingya sin zong in ka sim thiam lo i maw lung ziang ka ti ding let le Hiti ka sim thiam dan dan in ka sim men si a fiang thei maw cu ka thei lo. A tlai lo, a ngah ringring, sinan ziang mi si a ṭul timi cu tu hlan i a tuih cung pawl kha lak ṭhen hmang tlang sela cu a tlai lo si ko. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk si hika ah. Kanmah kan halmi nak leng ṭhan na vang le na lawm tuk. Kha Pu Moi caan na vang pek ai lawm. Keimah lei caan ma vial van si si lo. Siseh, Dr. Bawi, nangmah seh, va hal duhmi na neihmi um si le, kan hal ve law. Si, Usopum lam nai te ummi kan si le kei kan hei bal lo le tuzan lawng hin kan kan van theih le kan in tong te lai cu. Si e. Khat ah atu i kan kan dirhmun ai khat le kei zong fundraising biatak tein atu hi kum hnih le cheu chung kan tuah cang i mu le i din lo ti awk bak in kan kan tuah pengmi si na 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 rak zoh pah i na van kan theih pah ko lai le a ton zong kan i tong te lai cu cun na ruahnak zong a kau na ruahnak zong a kau i lungrual na duh taktak ve kan interest ai khat ngai i kha lungrualnak le ṭanrualnak kei zong biatak tein ti a duh ngaingai mi ka si ve si khawh chung ai zuam ve mi ka si ve i simple tein one comment kong zong na chim cucun simple tein politic kong zong na chim i mu la kha kei zong ka ka si ve ko thuk pi va ti te na zong ki va chim te na zong tha tuk ko nain common sense i kan theih khawhmi tiang hi kan tuah khawhmi tiang te hi a simple ngai ko one comment kan timi zong hi uh, simple ten kan chim ahcun simple ngaimi a si ko hopoh nih kan kan hei ruah khawh cio mi ka si ko cucun uh, politics zong hi khua le ram miphun lungrual tein khua kan sak ti khawh nak hnga ding i a herhmi uh, uh, lungrual khi agreement neih kha a si ko i a fawinak chim ahcun simple term in cun kha na duh na duhnak zawn te khan a si khawh chung na ṭang ve ti kha ke zong ka rak hmuh tikah khan kai lawm ngai i cun atu tein kal kal cuahmah cu kan hau ko rih le simple ten bia cu kan hal ve ne kai pakhat ten mu atu nang nanmah ni fundraising nanmah lei kap fundraising lei ah khan leader pakhat khong song pakhat bantuk cu na si ti kha ka van theih le kha tikah zei zeitindah fundraising hi nan tuah bik le cucun nan lungning te an an herh an herhmi te nan pe kho pah hna maw nan lungning nan fundraising nan nan tuah kho ve maw ti hi simple tein hal ko ning le zeitindah maw hi nan i fundraising nan i tuah piak ning si timi kha. Ka ning zak pa mi mi phi mi phim le mi thiam behal vek pungsan ah ka cang i khi tlang aunak ah ka va to ve ding i ti hrawng in ka ruat i tu kha behal tam nawn i ai ziang kha vek ding ah ka tlak lo ti zong in ka ruat pha i si se atu cu ya le kan tuah mi tete ka van lo ruah ding maw lungawi na sa kan kan bang awk ding tiin ka ruat kan hawl dan cu maw te sinan kan i khat cu mimal te tla kan si cule tampi cu kan hawl ciamco thei lo nain kan hawl dan cu himi kan i kha Chin TV page kha Chin TV kha malte mi nih an thei deuh ruangah Chin TV hman hrih siseh timi kha Chin TV in kan to ṭheo. Sinain kan a rei a rei i thlakhat ah vei thum te lawng kan to thei. Cumi cu thlakhat i last week te lawng si. Cumi te lawng ah kha hi mipi nih in thei ko seh timi ruahchannak thawn paisa lawng ruat si loin kan to ve hramhram. Timi te le state tin ah kha a khon thei thei hotu kan re ti a khon thei thei nih an rak khon ve. State tin ah mipi lakah maw an khon ve. State tin ah EC kan ti khami palai hmuahhmuah kha EC kan ti. Thlan hi vei khat vek maw thla khat vei khat vek maw a yi paw meeting kan ti kan ko awk theo i hmun khat ah kan tong awk theo i cumi in kha ani kha thla khat ah 50 100 ti rak kauh tu state pakhat le pakhat tla bang awk cia lo i cumi rak kau in tuah mi state kha America pumpi kan tuah cun cumi lo cu ziang ka ti ding tu hlan ah kha ral do pek ah cu kan ong min zat mi cu mi nei nung deuh deuh kha sushi dawr tha ti ve restaurant nei ti ve cule tu hlan kha truck mong ti ve kha te an rak ong mi nih tu lai kha malte sipuai tlak deuh tikah ti ve cule ar inn nei ti ve kha kha ve kha a phuai kan phuai kha pawl kha va dil ding timi kha si cumi le kawhran kha cu kawhran fate nih tla pei sumpai mal tete kan nei cio tikah ti kawhran nih tla a pek thei tawk in pek ding in timi kha kan hnu so hai cumi te kha kan hawl dan cu kan bang awk ko ding ka zum i cumi te kha a si ko cule tlamtling ti cu raldo ti cu tlangdim thei dah lo e. Zelensky hman billion zahnih kim zik thlang i daih cuang lo daih dah cuang lo i. Ral do a cem le lawng kha cem ding kha si ko i daih ti cu um lo si ko i sinain kan kan fale pawl kan naule pawl ramsung i ral dotu pawl kha nunnak pek tiang an ngammi par ihsin vun zoh lawng si loin an rilrawng khal le an an do cun ei ding an nei lo khal le an do ruah a sur khal le khatin an um i an tuar an cian khan tuk an cak tuk i cuna yang ka ti ding a ummi min cu do si ko tikah tu tiang ah cu a ṭulmi ral kha cu miu sungah cu anmah khan sungah cun um ko i sinain a leng sok thei lo ding in cu kan kham thei ko kan kham ve ko cucu da um dan te si vei hnih khat tunai te tla kha satawm ah tibual ralkap khan ra suak an ti va kham ko in lut sal ko ti vek kha si ko cuna a um tawk te thawn a um zat zat in cu an do ve i ci tawkfang cu an cang thei ve ko timi te kha si sela ti ka lo phi kim maw ka thei lo lungawi na sa Pakhat te kohhran na van timi khan mu kohhran hin te bantuk dothlennak ca i tangka thawh hi vei a si kho lo a timi hna an um ve maw kha kha kohhran nih khin an thawh an thawh viar thlu maw ti kha chim awk a ṭha maw? Oh, an um ve an um ve nain percentage malte an si. Percentage malte sawn kha hi vek cu ṭha lo duh lo ti vek pungsan in ummi kha an um ko. Sinain 70 80% cun an duh ṭhe ko. Cule thavek a duh lo pawl an um vek in kawhhran pahnih khat kha cu meithal roi leinak rori ah nan kuat ding ti tu tla cun um an um ve ko an bang lo cu vek cel cel cu kan si mipi ti cu ti si Meithal bak cawk meithal bak cawk cawk nan man lai timi an um ceu ka cu duh bak lo mi an um. Si. Ṭha ngai ṭha ngai. Siseh kai lawm tuk kan i tong te lai mu pumpak kan i tong te lai mu. Ole ole siseh lungawi tuk. Kai lawm tuk ko. Kan i lawm. Asiah cun biakku nih hla van in sak piak ta seh fung khat in. Ka nu aw mang ṭha timi hla kha van sa seh law cu khua cun donghnak le kan kan caan kan kalpi ko lai. Eh, hello, Pu Mawi kai lawm. Le ah ka nu mangṭha timi hla kha a si lai le a phuahtu hi Pu Mang Ceu Bawitlung si. Kan siang lo e dang ṭhen ding cu ho paoh siseh mah chungkua in nuamtak in e um kan duh cio hmanhseh kan nu mitthli he maw na kut san nem tlai ta ko la. Ka ngaithiam ko sunghno ka nu na duh bang kei ṭuan thiam lo fa zei paoh siseh ka zaangfah ko an netnak bik na bia el in zawnruahnak hen ngaihthiam kan hal. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo ka rak kir ṭhan ti lo si le zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu dam tein kan nu kan nu aw mang Ralhrang hna cu kan run in le kan chumtual ah duh in maw kan far lengno vaivuan ding le siasal biakter thli te nan tum ka do lai e Bawipa fial bang. bawm kan hal. Chin tuanbia lo ral ding ah kan siang lai maw kan Chin miphun lo tlau ding ah ka ruat kho lo zei paoh siseh ka ṭuanvo cu tefa liang sung khin ka ngamh lo. Ton ṭhan ding cu ka chim ka rak kir ṭhan ti lo si le zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu dam tein kan nu kan nu aw mangṭha dam tein kan nu kan nu aw mangṭha. Kai lawm Pu Mawi. Kan i lawm tuk biak ku. Hi hla hi khuacaan ah cun nan van sak pah lengmang ah hin a ṭha thinlung ah hin hi hi a nung tukmi si. Kan i lawm taktak. Asiahcun tuzan ah Pu Sawm Pum tampi bia zong kan in hal. Na, na kan leh bia ṭha tampi na kan ruah na kan i lawm i a donghnak bik ah na siaherhmi te mipi sinah cah na duhmi van chim law cucun donghnak kan tuah lai donghnak si ko cang lai. Lungawi na sa hi tawngkam hi thiam a har tuk i tam ka sim thiam lo ding i tawi tete tuicung ngahmi tete ti vek te fang kha si ding maw si mipi pawl a rak thlirtu Vaurawng page tuzan ra zohtu siseh a simawk vivo ding tlak kan si le kan ralhrang hi kan neh tengteng ding timi kha kan thinlung ah za za um seh. Ya tile atu hi sipuai ya neingan ye ya ti si si ya hi malte vanzam le letnaci kha kan hnai hnok deuh ko nan ziang ka ti ding kan neh tuk rori si an chiah thluh rori an tangmi pakhat cu an lian tuk i paisa hi neingan daw paisa kha an hmang theh thei pakhat le anmah personal kha ti men ko sala Min Aung Hlaing tla cu 5 billion lenglo nei tu a si ti kha si tikah cumi le Kawlram i million pawl hmuahhmuah kha a si a ko khomi a duh le long a duh le tuah a duh dun tuah mi kha si tikah paisa nei tuk ruangmi te lawng ah tang cu lo cu cu kan neh nasa tuk rori timi kha a lang ṭheh. Paisa tla control thei lo, sipuai tla control thei lo, nei ngai i khal a tuah thei lo. Tikah kan neh rori dingmi kha a si timi kha a fiang tuk zo. Cun kan i Laitlang pawl kha ziang ka ti ding tain ta maw pawl kha tu vekin kha kan kham theimi Laitlang hi tu hi kan neh lo tin nan ruat pang ning kan Laitlang hi ral nehtu ah ralhrang pawl nih an pom sok kho. Cumi te kha kan theih ṭul. Tikah sitcawngpi an rai kan buai ti lo ah cu na tuk buai ciamco tla khi a ṭul lo. Sinain an ralkap hnaihnoknak te cu tuah ringring ko ding cu si ko. I kan neh sau kho tu hi Laitlang khi maw. Cumi an suak ngam lo lo lo, khoi hmanh feh ngam lo lo lo. Tu mai khua cio ah ziang maw ti ol zong in ti sile fala leng tul le hman kan va leng ngam ding ti vek si tlangval hrangah maw cu vek kha si zo hman ralkap pawl khan suak ngam lo ruangah cu a nehtu ram kan si ve rengreng taya Kawlram kha cu yang ka ti ding khimi Mandalay Naypyidaw ti Paku Rangoon khami ah kha an cang an cang dan khi zo zo la an an ralhrang pawl duty pawl khi ralkap tla an ngam lo ziang hman tla an tuah ngam nawn lo tu tu ne tabik i Naypyidaw kiang tla cu Naypyidaw pi thawn KM 20 nga long hla ti si ko kha cu an ting ve mai ko PDF le hriamhrei kai KNU lam pawl nih khami Paku Yuma lam nih an va ting mai ko an thua ci ko. Tikah an tang nawn lo timi kha a fiang tuk ruangah khan ah Pakuyumai sin Rangoon buainak tampi a suak ding cun ramdang bawmnak te kan ṭul maw cu ka thei lo i NUG tla cang thei in peisa a um phot si cun Nepiraw khi tawkfang yang ka ti ding drung tum pipi tu lai cu phunphun suak i ti kha pawl kha duhnak nak ah kap thei sela cu cem a cem bak ko kan theh cu si ko tikah kan neh tengteng ding hitin hi kan tuar rei ringring lo ding timi te kha sisela cungkhat unau a thi tu a rak ṭang tu unau pawl khal sile ram hrangah kan fale kan nau le kan thisen rori nih kan ṭuan ngah ve timi thinlung thawn ti hmailam ah tha kan pek awk pei i cun yang ka ti ding kan van sia i tu hnu khenh hni sana himi raldonak ra suak i si a hlan ah mi mi ram mi pawl cu an tuar ṭheh ciami kha a si ko cumi kha kan neh tengteng ding raihsia ding um lo an tlaksiat tuk zo himi ralkap ralhrang hi an tlaksiat tuk zo timi kha thinlung te ah ret in thathonak ah hmang in kan ṭang sinsin pei timi te le cun dan hi kan thlun ṭul dan zoh hmuahhmuah kha kan respect awk ding i dan kan thlun ding i cun kan Laimi hriamkai bu lam in kan tuat sile cu CJDC nih dan ṭhazet an nei ko. Khami pawl kha yangtin si pakhat le pakhat kan respect awk ding timi te kha dan kha thlun sela Laimi cu Pathian biak kan si i hmaisa ka sim zo kha biakinn ah dan kan neimi kha okay kan ti kan thlun ṭhe i kan vun hmang i Pathian kan biak tlangmi te kha ruat ringring in kan hriamkai bu in tla siseh kan upa nei ngai i elect pawl nih tla siseh himi cu thil ṭhalo deuh ruatnak maw mah hlawknak deuh kan ruat a bang ual timi kha hak ta in yang ka ti ding Pathian thei ten yang ka ti ding dan tu yi kan ti te fair fair zat in kan feh tlang vivo hai a si le cu kan lungrual ding kan tuah thei lo mi um lo tuah thei lo mi um lo cun Laitlang tla cu kau vivo hman hmun tampi kha hlan lai sin in ra long mi um tikah kau vivo kan tuah tul mi te ne ya tete hman tampi um ve kha cumi tlang hil lo in lungrual rori kan tul ne ne cheh ding kan nei lai kan va tul lai timi tla kha kan thinlung te a tang sela si Pathian hnenah hlan bu ten kan za ten lungrual theinak dingah kan zuam tlang ceu pei timi le kan neh teng teng ning a rei cuang lo ding timi te kha kan thinlung ah tha lak in kan tang tlang ceu pei ti kha sawmnak le sim duhnak mipi hnenah ka run nei thei tawk sila ka lung oi. Kan lung oi tuk. Kan i lawm tuk. Siah cun ka hin tu ya ya ni donghnak kan tuah piak seh law thaizan lei tuah mipi kan i tong ṭhan te hna lai. Siseh Pu Mawi kai lawm. Tuzan ah a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun sharing a kan bawmtu, like, comment in a kan bawmtu, a kan thazaang an kan petu nan dihlak cungah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cun tuzan ah a kan ṭhutpitu ka pa ka ti ko la le ka pa Sopum na cungah kan i lawm tuk hringhran. Nangmah na ṭhut lawng za loin Pathian nih an pekmi chaw le va hmang in ram le miphun caah na na rak i tel ṭhanmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih nan rianṭuan kawlhawlnak le ram le miphun caah rian nan ṭuannak ah thluachuah in pe chin lengmang seh law chansaunak le ngandamnak zong in chap chin lengmang ko seh timi kha van chim ka duh. Cun tuzan ah a rak ṭhutu Vaurong Pu Mawi, Dr. Bawi, Pu Thawng, U Alex cu chuak cang i amah siseh, Biakku siseh, keimah siseh, kan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan rian chun nitlak rian nan ṭuan dih hnu ah zan ah mitku cim te i van i zong siang lo tein ram le miphun caah nan si khawh chung in nan i pekmi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih nan rianṭuannak thluachuah in pe hna seh law ngandamnak zong in chap chin lengmang ko hna seh timi kha van chim chap ka duhmi si. Siseh law tuzan chaw le va rak thotu arfiang kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Ṭang chin lengmang ko hna usih. Teinak cu Pathian ta si. Pathian kan i bochan i Pathian kan lei a ṭan cun kan tei te ko la, kan tei hrimhrim la timi kha van chim chap ka duhmi si. Siseh law kan zate in chun ṭha mang ṭha i tuahnak ah kan vorhlei kut thlir in chun ṭha mang ṭha i tuah hna usih, bye bye i tuah hna usih. Chun ṭha mang ṭha hna u law.